Awe mi kier hasi uso di oportunidat aki pa mi por splika mi banda di medaya. Primeramente mi a tuma nota di lokual a bin den medio di komunikashon riba plataformanan sosial i tambe den prensa kaminda ta tin akusashonnan sumamente baho i horibel den mi direkshon kaminda lo mi mester a agredí un hende muhé den e fin di siman ku a pasa na un aktividat di hake. Mi ke refutá esaki, mi kier a indiká ku esaki no a sosodé, ku mi no a agredí ningun hende, ku mi no a mishi ku yu hende, ku mi no a pusha yu hende, ku mi no a dal yu hende i ku mi no tabata burachi. Pues, esaki mi ta bai bin ku nele den un rueda di prensa kaminda lo mi bai splika ku tur transparensia den un sekuensia kronológiko kaminda por mira i saka pa bo mes i bo konklushon kon esaki a pasa i kiko tur a sosodé. Mi ke indiká si i ta gradesido na tur esnan ku ta kere den mi inosensia. Mi kier a bisa bosan ku hamas i nunka lo mi desfraudá bosan. Tur esunnan pa un motibu of otro ke mata i asesiná mi imágen, mi ta pidi Dios iluminá bosan mente i tambe mi ta pidi bendishon pa bosan. Pasobra e lokualnan ku ta wòrdu skibí i e konklushonnan ku a wòrdu saká, mi ta lamentá ku mi no a haña ni e oportunidat pa mi por a konta e parti di mi vershon promé ku a splika tur lokual e señora a duna di su banda. Pero no ta nada, den tur e negativismo, loke mi ta sumamente kontentu kuné ta ku a duna un keho ofisial. E keho ofisial aki ta duna oportunidat pa investigashonnan saka afó mi inosensia. Pero lo mi bini bèk den un rueda di prensa pasobra aktualmente mi ta ku un bishita di biahe kaminda mi ta den eksterior trahando asina fuerte riba kresementu di nos ekonomia. Pues keda pendiente pa e fecha ku lo bai bini den otro siman pa mi rueda di prensa, pasobra asta e diskushonnan kaminda mi persona ku mi señora ku un amiga a wòrdu ningá dor di beveiliging pa subi no ta kuadra, pasobra ami no tabata involkrá, nan no a stòp mi ningun momento. So, pues ta hopi kos a sosodé. Hopi kos a wòrdu tirá den mi direkshon, anto kaminda no ta kuadra. E ta zona asta hopi straño ku un hende por duna keho ku un hende a agredié terwijl esaki no a sosodé. Anto esei ta di lamentá, pero t'esei t'e realidat si. Dus ku mi no a mishi kuné, tòg un hende ta duna keho. Pues, keda pending pa ora mi ta bek na Kòrsou, mi pone rueda di prensa i tur hende ta wèlkòm pa hasi pregunta pasobra mi ta haña sumamente importante pa mi ta presente, sintá i por kontestá tur pregunta ku tur transparensia i tur honestidat ku bin den mi direkshon. Pasobra mi ta kere fiel ku hamas i nunka mala fe por gana buena fe. Esei ta un realidat di bida ta. Anto nos ta topa, keda pendiente, pasobra otro siman mi ta anunsiá reda di prensa kaminda tur hende ta invitá. Danki pa tur e bendishonnan, tur esnan ku ta hasi orashon pa mi. Mi mester dje, e no ta fásil, pero mi ta siñando tur dia di nobo den e arena ku mi ta aki ku tur hende ku no ke mira progreso. Pero mi ta asumí tur e responsabilidat aki i mi t'ei i lo mi sigui sirbi e komunidat aki ku tur mi kurason.